El aire de la ciudad olía a metal quemado y fruta podrida. Luna avanzaba con pasos cuidadosos por el callejón, su pelaje grisáceo cubierto de polvo y mugre, los ojos amarillos brillando con una mezcla de cautela y determinación. Las calles de la metrópoli sudamericana rugían a su alrededor, claxones ensordecedores, el zumbido constante de motores, el murmullo de voces humanas que se mezclaban en un coro caótico. Cada sonido era una amenaza, cada sombra un peligro potencial. Pero Luna no podía detenerse. No ahora. Sus 5 cachorros, apenas unos días de vida, yacían acurrucados en un rincón oscuro del callejón, sobre un lecho improvisado de cartones húmedos y trapos desechados. Eran su mundo, su razón para seguir adelante en un lugar que no perdonaba a los débiles. El hambre le apretaba las entrañas como una garra invisible. Había pasado 2 días sin comer más que un mendrugo de pan rancio que encontró cerca de un puesto de mercado. Sus pezones estaban hinchados, doloridos, y la leche que producía apenas alcanzaba para mantener a sus pequeños con vida. Mientras avanzaba, olfateaba el aire, buscando cualquier rastro de comida. El olor a pollo frito flotaba desde una esquina lejana, mezclado con el hedor de la basura acumulada. Sus patas temblaban, pero su instinto la empujaba hacia adelante. No había tiempo para el miedo. No había espacio para la duda. En el callejón, los cachorros permanecían apretados unos contra otros, sus cuerpecitos tibios buscando calor en la frialdad del concreto. Sol, el menor de los 5, era el más frágil. Su pelaje, aún ralo, apenas cubría su piel rosada, y sus ojos, recién abiertos, brillaban con una curiosidad que contrastaba con su debilidad. No entendía el mundo que lo rodeaba, pero sentía el vacío en su estómago, un dolor sordo que lo hacía gemir suavemente. Sus hermanos, Estrella, Nube, Rayo y Luna, nombrada en honor a su madre, se movían inquietos, sus pequeños cuerpos temblando bajo la brisa fría que se colaba entre los edificios. Sol, a pesar de su tamaño, se acurrucó más cerca de Estrella, como si su cercanía pudiera protegerla de algo que aún no comprendía. Luna llegó al borde del callejón, donde el callejón se abría a una avenida bulliciosa. Los humanos pasaban como un río interminable, hombres con maletines, mujeres hablando por teléfono, niños corriendo con mochilas que rebotaban en sus espaldas. Nadie la miraba. Para ellos, era invisible, solo un animal más entre el caos de la ciudad. Pero Luna no necesitaba su atención, necesitaba su descuido. Sus ojos se fijaron en un puesto de comida ambulante al otro lado de la calle. Un hombre gordo, con un delantal manchado, cortaba carne asada con un cuchillo que destellaba bajo el sol. El aroma era embriagador, casi insoportable. Luna sintió cómo la saliva se acumulaba en su boca, cómo su cuerpo se tensaba, listo para aprovechar cualquier oportunidad. Se acercó sigilosamente, manteniéndose pegada a las sombras de los edificios. El hombre del puesto gritaba algo sobre precios, distraído por un cliente que regateaba. Luna vio su chance, un pedazo de carne, olvidado en el borde de la mesa, estaba a su alcance. Con un movimiento rápido, saltó, sus dientes cerrándose alrededor del trozo. El hombre gritó, un alarido furioso que hizo que Luna corriera sin mirar atrás. El corazón le latía con fuerza, el pedazo de carne colgando de su boca mientras esquivaba piernas humanas y saltaba sobre charcos sucios. No se detuvo hasta que estuvo de nuevo en el callejón, jadeando, con el premio asegurado. Los cachorros alzaron sus cabezas al sentir su regreso. Sus pequeños hocicos olfatearon el aire, atraídos por el olor de la carne. Luna dejó caer el trozo frente a ellos, aunque sabía que aún eran demasiado pequeños para comerlo. Ella lo devoró rápidamente, sintiendo cómo la energía regresaba a su cuerpo. Luego se acostó junto a sus crías, dejando que se alimentaran de su leche. Los lamía uno por uno, limpiando sus cuerpecitos con una ternura que contrastaba con la dureza del mundo exterior. Sol, siempre el último en acercarse, se aferró a ella con una fuerza sorprendente para su tamaño. Luna lo miró, sus ojos ambarinos encontrándose con los de su cachorro. Había algo en él, una chispa que no podía explicar, como si supiera más de lo que su corta vida le permitía. El momento de paz no duró. Un ruido metálico resonó al final del callejón, seguido por el gruñido grave de un motor. Luna se puso en pie de inmediato, sus orejas erguidas, el pelaje de su lomo erizándose. Los cachorros, sintiendo su tensión, comenzaron a gemir. Ella los empujó con el hocico,
instándolos a esconderse detrás de una pila de cajas rotas. El ruido se acercaba, acompañado ahora por voces humanas, frías y autoritarias. «Por aquí, vi un perro», dijo una voz masculina. «Parece que tiene crías. Hay que atraparla antes de que cause problemas». Luna reconoció el peligro al instante. Había visto a otros perros desaparecer en camionetas como esa, con redes y jaulas que olían a miedo y desinfectante. Su instinto le gritó que corriera, pero sus cachorros no podían seguirla. No aún. Con el corazón desgarrado, salió de su escondite, ladrando con furia para atraer la atención hacia ella. Si podía alejarlos del callejón, sus pequeños estarían a salvo. Corrió hacia la avenida, esquivando un palo que uno de los hombres agitó en su dirección. Sus patas golpeaban el asfalto, el aire ardía en sus pulmones, pero no se detuvo, los hombres eran rápidos. Una red cayó sobre ella, enredándose en sus patas. Luna luchó, gruñendo y mordiendo, pero el material era fuerte, implacable. Sintió el pinchazo de algo en su flanco, un dardo que la hizo tambalearse. Las voces humanas se volvieron borrosas, el mundo se oscureció. Lo último que vio fue el callejón, cada vez más lejos, mientras la metían en la parte trasera de una camioneta. Lo último que sintió fue el eco de los gemidos de sus cachorros, llamándola desde la oscuridad. En el callejón, el silencio era ensordecedor. Los cachorros, escondidos entre las cajas, temblaban de frío y miedo. Sol fue el primero en moverse, arrastrándose hacia el lugar donde su madre había estado momentos antes. El olor de Luna aún impregnaba el aire, mezclado con el aroma metálico de la camioneta que se alejaba. Sus hermanos lo siguieron, sus pequeños cuerpos tropezando en el suelo desigual. Estrella, la más atrevida, intentó ladrar, pero solo salió un gemido débil. Nube olfateó el cartón donde Luna había dejado su calor, buscando consuelo. Rayo y Luna, la cachorra, se apretaron contra Sol, como si él pudiera darles respuestas. Sol no entendía lo que había pasado, pero sentía un vacío que lo atravesaba como un viento helado. Sus ojos, apenas abiertos, recorrieron el callejón. El mundo era enorme, aterrador, y su madre ya no estaba. Los sonidos de la ciudad regresaron, más fuertes ahora, el claxon de un auto, el grito de un vendedor, el aullido lejano de otro perro. Sol dio un paso adelante, sus patas temblando bajo su peso. No sabía a dónde ir, pero algo en su interior le decía que no podían quedarse allí. Los otros cachorros lo miraron, esperando, confiando en él a pesar de su fragilidad. La ciudad seguía su curso, indiferente a la tragedia del callejón. Los humanos pasaban sin detenerse, sin notar los 5 cuerpecitos que se acurrucaban en las sombras. Sol alzó la cabeza, olfateando el aire. El olor de su madre aún estaba allí, débil, mezclado con el hedor del combustible y el metal. Pero había algo más, un rastro que no podía identificar, algo que lo llenaba de una extraña mezcla de miedo y esperanza. Con un pequeño gemido, instó a sus hermanos a seguirlo. No sabía hacia dónde los llevaba, pero sabía que no podían esperar. La ciudad no esperaba a nadie. Mientras los cachorros avanzaban, tambaleándose sobre el concreto frío, las luces traseras de la camioneta desaparecieron en la distancia, llevándose a Luna hacia un destino incierto. Sol, con sus ojos brillando en la penumbra, dio un paso más, guiando a sus hermanos hacia lo desconocido. Pero en el silencio del callejón, un nuevo sonido rompió la quietud, el eco de sus propios gemidos, resonando como un lamento que nadie más escuchaba. El callejón era un laberinto de sombras y olores que abrumaban los sentidos de Sol. El aire estaba cargado de humedad, con un hedor a basura fermentada y el eco distante de los claxones que resonaban desde la avenida. Los 5 cachorros, apenas capaces de sostenerse sobre sus patas temblorosas, se apretaban unos contra otros, sus pequeños cuerpos buscando el calor que su madre, Luna, ya no podía darles. Sol, el menor y más débil, sentía el peso de la ausencia como un nudo en el pecho. Sus ojos, abiertos apenas unos días, captaban destellos de luz reflejada en los charcos sucios del suelo. No entendía por qué su madre había desaparecido, pero algo en su interior, un instinto primitivo, le decía que no podían quedarse allí. El mundo era cruel, y la ciudad no esperaba a nadie. Los gemidos de sus hermanos cortaban el silencio. Estrella, la más atrevida, olfateaba el aire,
sus pequeños dientes asomando en un intento de valentía. Nube, con su pelaje esponjoso y gris, temblaba de hambre, sus ojos vidriosos buscando algo que no encontraba. Rayo, el más inquieto, daba pequeños saltos, como si quisiera desafiar al miedo que los envolvía. Luna, la cachorra que llevaba el nombre de su madre, se mantenía cerca de Sol, su cuerpo frágil pegado al suyo, buscando consuelo. Sol dio un paso adelante, su hocico rozando el cartón húmedo donde aún persistía el olor de su madre. El rastro era débil, casi perdido entre el caos olfativo de la ciudad, pero era lo único que tenían, el hambre los empujaba. Sol, a pesar de su debilidad, sintió una chispa de determinación. Sus hermanos lo miraban, esperando, como si su pequeño tamaño escondiera una fuerza que ni él mismo comprendía. Con un gemido suave, los instó a moverse. Sus patas, aún torpes, tropezaban con el concreto agrietado mientras avanzaban por el callejón. El mundo más allá de su refugio era un torbellino de sonidos, el chirrido de un carro de basura, el ladrido lejano de un perro callejero, el murmullo de voces humanas que pasaban sin detenerse. Solo olfateó el aire, captando un rastro nuevo, un olor a pescado frito, rancio pero tentador, que venía de una dirección desconocida. Era un riesgo, pero el hambre no les dejaba otra opción. El callejón terminaba en una plaza de mercado, un caos de colores y ruidos que hizo que los cachorros se detuvieran, abrumados. Los puestos de madera estaban cubiertos de frutas magulladas, verduras marchitas y restos de comida esparcidos por el suelo. Humanos gritaban precios, regateaban, reían. El olor a comida era tan intenso que Sol sintió como su estómago rugía con una fuerza que lo mareaba. Los cachorros, siguiendo su ejemplo, se arrastraron entre las sombras de los puestos, esquivando pies descuidados y charcos de agua sucia. Sol vio un montón de desperdicios al borde de un puesto de pescado, cabezas y espinas descartadas, cubiertas de moscas, pero aún comestibles. Con un pequeño ladrido, señaló el tesoro a sus hermanos. Estrella fue la primera en lanzarse, sus dientes pequeños mordiendo una espina con avidez. Nube y Rayo la siguieron, mientras Luna, más cautelosa, se quedó cerca de Sol, observándolo con ojos confiados. Sol dio un paso hacia la pila, pero un gruñido grave lo detuvo en seco. Desde las sombras de un puesto vecino, un perro callejero emergió, su pelaje marrón lleno de cicatrices, los ojos brillando con una furia hambrienta. Era mucho más grande que ellos, un veterano de las calles, con colmillos desgastados pero afilados. «Esto es mío», parecía decir su postura, el lomo erizado y las orejas echadas hacia atrás. Los cachorros retrocedieron, gimiendo. Sol sintió el miedo como un peso que le aplastaba las costillas, pero también sintió algo más, una chispa de coraje que no sabía que tenía. Sus hermanos estaban hambrientos, y él no podía dejar que ese perro les quitara lo poco que habían encontrado. Con un ladrido agudo, más valiente de lo que se sentía, se colocó frente al perro callejero, su pequeño cuerpo temblando pero firme. El perro mayor gruñó, avanzando con pasos lentos, su aliento caliente oliendo a podredumbre. Sol no retrocedió. En un movimiento rápido, se lanzó hacia un lado, esquivando un mordisco, y corrió en círculos alrededor del perro, ladrando con toda la fuerza de sus pulmones. La distracción funcionó. El perro callejero, confundido, giró sobre sí mismo, intentando atraparlo. Sol, usando su tamaño a su favor, se deslizó bajo un puesto, levantando una nube de polvo que cegó momentáneamente al enemigo. «Corran», ladró a sus hermanos, su voz apenas un chillido. Estrella, Nube, Rayo y Luna se dispersaron, corriendo hacia el borde de la plaza, sus patas resbalando en el suelo húmedo. Sol lo siguió, pero el perro callejero no se rendía. Con un salto, lo alcanzó, sus dientes rozando el flanco de Sol. El dolor fue como un relámpago, pero Sol no se detuvo. Corrió, su corazón latiendo tan fuerte que parecía que iba a estallar. Los cachorros se reagruparon al borde de la plaza, jadeando, sus pequeños cuerpos temblando de miedo y agotamiento. Sol los revisó con el hocico, asegurándose de que todos estuvieran allí. Pero el alivio duró poco. Mientras recuperaban el aliento, un nuevo peligro apareció. El mercado estaba al borde de una calle transitada, y el suelo vibraba con el paso de los autos. Entre los puestos, una alcantarilla abierta, cubierta solo por una rejilla rota, se abría como una boca hambrienta. Estrella, siempre impulsiva, corrió hacia adelante,
persiguiendo el olor de comida que aún flotaba en el aire. No vio la alcantarilla hasta que fue demasiado tarde. Un chillido agudo cortó el aire cuando Estrella resbaló, su cuerpo cayendo por el hueco. Sol y los demás se detuvieron, sus ojos abiertos de terror. El sonido del agua sucia corriendo bajo la rejilla era ominoso, mezclado con los gemidos desesperados de Estrella. Sol se acercó al borde, olfateando el aire frío que subía desde la oscuridad. Su hermana estaba allí abajo, atrapada, y él no sabía cómo ayudarla. Los otros cachorros lloriqueaban, mirando a Sol como si él tuviera las respuestas. Pero Sol no las tenía. Solo sentía el peso de su responsabilidad, un peso que lo aplastaba más que el hambre o el miedo. El mercado seguía su curso, indiferente a la tragedia que se desarrollaba en sus márgenes. Los humanos pasaban, sus voces altas y sus pasos rápidos, sin notar a los cachorros que temblaban junto a la alcantarilla. Sol dio un paso más cerca del borde, su hocico rozando el metal frío de la rejilla. El olor a agua fétida y podredumbre lo golpeó, pero también captó el aroma de Estrella, mezclado con su miedo. No podía dejarla allí. Con un gemido suave, instó a sus hermanos a quedarse atrás y comenzó a empujar la rejilla con su hocico, sus pequeñas patas arañando el metal. Pero la rejilla era pesada, inamovible, y el tiempo se agotaba. El eco de los gemidos de Estrella resonaba desde abajo, cada vez más débiles. Sol sintió una oleada de pánico, pero también una determinación que lo sorprendía. No sabía cómo, pero iba a salvarla. Sus hermanos lo miraban, sus ojos llenos de una confianza que él no estaba seguro de merecer. El mundo a su alrededor seguía girando, ruidoso e implacable, pero en ese momento, para Sol, solo existía el sonido del agua y los gemidos de su hermana, atrapada en la oscuridad. La oscuridad bajo la rejilla de la alcantarilla era absoluta, un abismo húmedo que olía a podredumbre y metal oxidado. Sol, con sus pequeñas patas temblando, se asomó al borde, sus ojos apenas capaces de distinguir la silueta de Estrella, que gemía débilmente desde abajo. El agua sucia corría en un murmullo constante, salpicando contra las paredes de concreto del túnel. Los otros cachorros, Nube, Rayo y Luna, se apretaban unos contra otros en el borde de la plaza de mercado, sus pequeños cuerpos vibrando de miedo. El caos del mercado seguía a su alrededor, los gritos de los vendedores, el crujido de carretas cargadas de frutas, el zumbido de las moscas sobre los restos de pescado. Pero para Sol, el mundo se reducía a ese hueco oscuro y al sonido de su hermana pidiéndole ayuda. El instinto lo empujaba a actuar, aunque el miedo le apretaba el pecho como una garra. Sus hermanos lo miraban, esperando, confiando en que él, el menor y más débil, encontraría una manera de salvar a Estrella. Solo olfateó el aire, captando el aroma de su hermana mezclado con el hedor del agua fétida. La rejilla de metal estaba fría bajo sus patas, y aunque intentó empujarla con su hocico, era demasiado pesada para su pequeño cuerpo. Cada gemido de Estrella era como un pinchazo en su corazón. No podía esperar. Con un ladrido suave, instó a sus hermanos a quedarse atrás y, sin pensarlo demasiado, se deslizó por el borde de la alcantarilla, cayendo al túnel con un chapoteo. El agua fría lo envolvió, empapando su pelaje ralo y haciéndolo temblar. La corriente era más fuerte de lo que esperaba, tirando de sus patas con una fuerza que lo desequilibraba. La oscuridad era casi total, rota solo por un débil rayo de luz que se filtraba desde la rejilla. Sol avanzó, sus uñas arañando el concreto resbaladizo. El olor de Estrella lo guiaba, un hilo frágil en medio del caos. «Estoy aquí», ladró, aunque su voz era apenas un chillido que se perdía en el eco del túnel. Finalmente, la encontró. Estrella estaba atrapada entre un montón de escombros, su cuerpo medio sumergido en el agua, sus ojos brillando con pánico. Sol se acercó, empujando su hocico contra ella para darle calor. Estrella gimió, demasiado débil para moverse sola. El agua seguía subiendo, lamiendo los costados del túnel con un murmullo ominoso. Sol sabía que no podían quedarse allí. Con un esfuerzo que le arrancó un gemido, comenzó a empujar a Estrella hacia arriba, usando su pequeño cuerpo para levantarla sobre los escombros. Cada movimiento era una batalla contra el frío, el hambre y el miedo. Sus patas resbalaban, el agua le entraba por la nariz, pero no se rindió. Finalmente, logró empujar a Estrella hacia el borde de un saliente, más cerca de la rejilla. Arriba, en la plaza, los otros cachorros estaban inquietos. Nube olfateaba el aire, gimiendo,
mientras Rayo daba pequeños saltos, como si quisiera lanzarse tras Sol. Luna, la más pequeña, se acurrucaba contra el suelo, sus ojos fijos en el hueco. De pronto, una sombra se proyectó sobre ellos. Un niño humano, de unos 10 años, se acercó con pasos torpes. Tenía el cabello desordenado y una camiseta rota, los ojos abiertos de curiosidad. Era Diego, aunque los cachorros no lo sabían. Para ellos, era un gigante impredecible, con un olor a sudor y pan que los confundía. Nube gruñó, pero su gruñido era más un chillido que una amenaza. Diego se agachó, sus manos extendidas hacia los cachorros. Tranquilos, pequeños, no les haré daño, dijo en voz baja, aunque su tono era más un murmullo para sí mismo. Los cachorros retrocedieron, sus instintos gritándoles que huyeran. Pero Diego no se movió. Sus ojos se fijaron en la alcantarilla, donde los gemidos de Estrella y Sol se mezclaban con el ruido del agua. Frunció el ceño, confundido, y se acercó al borde, mirando hacia la oscuridad. ¿Qué tienen ahí abajo?, murmuró, inclinándose tanto que su sombra bloqueó la luz. Sol, desde el túnel, sintió el cambio en la luz y levantó la cabeza. La silueta de Diego era borrosa, pero su olor llegó hasta él, una mezcla extraña de dulzura y suciedad humana. No sabía si confiar, pero no tenía opción. Empujó a Estrella con más fuerza, logrando que su hermana alcanzara el borde de la rejilla. Arriba, ladró, aunque sabía que ella apenas podía moverse. Estrella arañó el metal, sus pequeñas uñas haciendo un sonido débil contra la rejilla. Diego, al verla, jadeó. «Un cachorro», exclamó, extendiendo las manos hacia la rejilla. El niño tiró con fuerza, pero la rejilla estaba atascada. Sus dedos se resbalaban en el metal húmedo, y su torpeza hizo que los cachorros arriba retrocedieran aún más, gimiendo. Sol, desde abajo, sintió el pánico crecer. El agua seguía subiendo, ahora cubriendo sus patas traseras. Si no salían pronto, ambos se ahogarían. Con un último esfuerzo, empujó a Estrella con todo su cuerpo, logrando que su cabeza asomara por el hueco. Diego, viendo el movimiento, tiró con más fuerza, y la rejilla cedió con un chirrido. Las manos del niño agarraron a Estrella, levantándola con cuidado. «Lo tengo», gritó, su voz llena de emoción. Estrella temblaba en los brazos de Diego, empapada y débil, pero viva. Sol, sin embargo, seguía atrapado. La corriente lo empujó hacia atrás, y sus pequeñas patas lucharon por mantenerse en el saliente. Arriba, los otros cachorros ladraban, sus voces mezclándose en un coro de desesperación. Diego, sosteniendo a Estrella, miró hacia el túnel, sus ojos encontrando los de Sol. «Aguanta, pequeño», gritó, aunque no sabía si el cachorro lo entendía. Buscó algo con que ayudarlo, pero sus manos estaban ocupadas con Estrella, y el mercado estaba lleno de humanos indiferentes que seguían con sus vidas. El aire se volvió más pesado, y un trueno lejano retumbó en el cielo. Sol levantó la cabeza, sus orejas captando el sonido. El olor a lluvia impregnaba el aire, un presagio de algo peor. El agua en el túnel comenzó a moverse más rápido, tirando de su cuerpo con una fuerza que no podía resistir. Sus uñas arañaron el concreto, buscando un agarre, pero el cansancio lo estaba venciendo. Sus hermanos, arriba, ladraban con más fuerza, como si sus voces pudieran alcanzarlo. Diego, desesperado, dejó a Estrella en el suelo junto a los otros cachorros y buscó un palo entre los desperdicios del mercado. «Voy a sacarte», gritó, aunque su voz temblaba. Sol sintió el agua subir hasta su pecho, el frío calándole los huesos. Sus ojos, abiertos de par en par, buscaron la luz de la rejilla, pero el mundo se volvía borroso. El eco de los ladridos de sus hermanos era lo único que lo mantenía consciente. No podía rendirse, no cuando Estrella estaba a salvo, no cuando sus hermanos dependían de él. Con un último esfuerzo, nadó contra la corriente, sus pequeñas patas luchando contra el agua que lo arrastraba. Pero el túnel era implacable, y la fuerza del agua lo empujó hacia atrás, hacia la oscuridad. Arriba, Diego encontró un palo largo y lo metió por la rejilla, buscando a tientas en el agua. «Vamos, pequeño, agárralo», gritó, aunque sabía que era inútil. Los cachorros a su lado gemían, sus ojos fijos en el hueco. El trueno sonó de nuevo, más cerca, y las primeras gotas de lluvia comenzaron a caer,
golpeando el suelo como pequeñas explosiones. El mercado seguía su ritmo, pero para Diego y los cachorros, el tiempo parecía detenerse. Sol, en el túnel, sintió el agua cubrir su hocico, y por un momento, el mundo se desvaneció en un silencio frío y oscuro. La lluvia comenzó a caer con furia, transformando el mercado en un caos de charcos y gritos. El agua golpeaba el suelo con un ritmo implacable, salpicando los puestos de madera y empapando a los transeúntes que corrían en busca de refugio. Diego, con el cabello pegado a la frente y la camiseta adherida a la piel, sostenía a Estrella en sus brazos mientras los otros cachorros, Nube, Rayo y Luna, se apretaban contra sus piernas, temblando. El niño miraba la alcantarilla abierta, su corazón latiendo con tanta fuerza que apenas escuchaba el estruendo de la tormenta. Sol seguía atrapado allí abajo, y el agua subía sin piedad. Diego gritó su nombre, pero su voz se perdió en el rugido de la lluvia. Los cachorros ladraban, sus chillidos agudos llenos de desesperación, como si supieran que el tiempo se agotaba. En el túnel, Sol luchaba contra la corriente. El agua fría le llegaba al pecho, arrastrándolo con una fuerza que sus pequeñas patas apenas podían resistir. El olor a podredumbre y metal llenaba sus pulmones, pero también captaba el aroma lejano de sus hermanos, un hilo de esperanza que lo mantenía en movimiento. Sus uñas arañaban el concreto resbaladizo, buscando un agarre. La luz de la rejilla era un punto distante, casi inalcanzable, pero Sol no se rendía. Sus hermanos dependían de él, y aunque no entendía por qué, sentía que su madre, Luna, también lo necesitaba. Con un gemido que era más un gruñido, nadó con todas sus fuerzas, acercándose al palo que Diego agitaba desde arriba. Diego, con las manos temblando, movía el palo en el agua, buscando a tientas. «Vamos, pequeño, agárralo», gritó, aunque sabía que un cachorro tan joven no podía entenderlo. Finalmente, sintió un tirón. Sol, con sus últimos restos de energía, había mordido el palo, sus pequeños dientes clavándose en la madera húmeda. Diego tiró con fuerza, ignorando el dolor en sus brazos. El agua rugía, la lluvia caía como una cortina, pero el niño no se detuvo. Con un grito de esfuerzo, levantó el palo, y Sol emergió, empapado y jadeando, su cuerpo temblando mientras colgaba del palo. Diego lo agarró con cuidado, atrayéndolo hacia su pecho. «Lo tengo», exclamó, su voz quebrándose de alivio. Los cachorros se apiñaron alrededor de Sol, lamiéndolo con frenesí, sus pequeños hocicos buscando asegurarse de que estaba vivo. Sol, exhausto, apenas podía moverse, pero sentía el calor de sus hermanos, un consuelo que lo anclaba al mundo. Diego, sosteniendo a Sol y Estrella, buscó refugio bajo el toldo roto de un puesto abandonado. La lluvia golpeaba el plástico con un tamborileo ensordecedor, y el aire olía a tierra mojada y aceite quemado. Los cachorros se acurrucaron bajo el toldo, sus cuerpos apretados para compartir calor. Diego los miró, sus ojos llenos de una mezcla de asombro y responsabilidad. No sabía por qué, pero sentía que esos cachorros eran ahora su carga. Mientras los cachorros temblaban bajo el toldo, la narrativa se deslizó hacia Luna, atrapada en una jaula en el refugio de control animal. El lugar era un laberinto de jaulas oxidadas, llenas de perros que ladraban o gemían en la penumbra. El olor a desinfectante y miedo impregnaba el aire, y el suelo de cemento estaba frío bajo las patas de Luna. Su cuerpo aún dolía por el dardo tranquilizante, pero su mente estaba alerta. Había escuchado a los humanos hablar, sus voces frías y distantes: «Esta tiene crías en algún lado. Si no la reclama nadie, la llevamos al incinerador en 3 días». La palabra incinerador no significaba nada para Luna, pero el tono de los humanos le helaba la sangre. Su instinto le gritaba que escapara, que encontrara a sus cachorros, que los protegiera del mundo que la había atrapado. Luna recordaba su vida antes de los cachorros, fragmentos de memoria que destellaban como luces en la oscuridad. Había sido libre una vez, corriendo junto a un perro negro de ojos gentiles al que llamó Sombra. Habían compartido comida, refugios, y noches bajo las estrellas, hasta que un día Sombra desapareció, atrapado por una camioneta como la que ahora la tenía a ella. Luna había aprendido entonces que la ciudad no perdonaba, pero también había aprendido a sobrevivir. Ahora, con sus cachorros en algún lugar allá afuera, esa lección cobraba un nuevo significado. Mordió los barrotes de la jaula, sus dientes desgastando el metal, buscando una debilidad.
No podía rendirse. No ahora. En el mercado, Diego arrancó un pedazo de su camiseta y envolvió a Sol y Estrella, intentando mantenerlos calientes. Los otros cachorros se apretaron contra él, sus pequeños cuerpos buscando el calor humano. No se preocupen, los voy a cuidar, murmuró Diego, aunque no estaba seguro de cómo cumplir esa promesa. El mercado comenzaba a vaciarse, los vendedores recogiendo sus cosas bajo la lluvia. Diego sabía que no podían quedarse allí. Llevando a los cachorros en sus brazos y bajo su camiseta, corrió hacia un callejón cercano, donde un puesto de mercado abandonado ofrecía algo de protección. Los colocó en un rincón seco, cubriéndolos con un saco viejo que encontró entre la basura. Sol, aún débil, asumió el liderazgo de sus hermanos. A pesar del cansancio, olfateó el aire, asegurándose de que no hubiera peligro. El saco olía a moho, pero era cálido, y los cachorros se acurrucaron bajo él, sus cuerpos formando un montón tembloroso. Sol los lamió, uno por uno, como había visto hacer a su madre. El gesto era instintivo, un intento de darles consuelo en un mundo que no entendían. Pero el hambre seguía allí, un dolor sordo que los debilitaba a todos. Sol sabía que debían encontrar comida, pero la tormenta no cedía, y el callejón era un lugar desconocido, lleno de sombras que parecían moverse. Diego regresó al mercado, buscando algo para alimentarlos. Encontró un pedazo de pan duro y unos restos de pollo, que llevó triunfante al callejón. «Miren lo que conseguí», dijo, ofreciendo la comida a los cachorros. Solo olfateó el pan, pero sus dientes eran demasiado débiles para morderlo. Estrella, más valiente, lo intentó, pero el hambre los había debilitado a todos. Diego los miró, frustrado, hasta que una voz lo interrumpió. «Diego, ¿qué haces con esos perros sarnosos?». Era su padre, un hombre alto con el rostro endurecido por el trabajo, que lo miraba desde el otro lado del callejón. «Déjalos y ven a casa ahora mismo», gritó, su voz cortando la lluvia. Diego dudó, sus ojos pasando de los cachorros a su padre. «No puedo dejarlos, papá». «Están solos», dijo, su voz temblando. El hombre gruñó, acercándose con pasos pesados. «No son tu problema. La ciudad está llena de perros como esos». Pero Diego no se movió. Los cachorros, sintiendo la tensión, se apretaron más contra Sol, que gruñó débilmente, su pequeño cuerpo listo para proteger a sus hermanos. El padre de Diego lo agarró del brazo, tirando de él. «Basta de tonterías», exclamó, pero Diego se soltó, corriendo de vuelta hacia los cachorros. «No los voy a abandonar», gritó, su voz rompiéndose bajo la lluvia. En el refugio, Luna encontró una debilidad en la jaula. Un barrote estaba suelto, y con un esfuerzo que le arrancó un gemido, logró abrir un hueco. Se deslizó por él, sus patas resbalando en el cemento húmedo. El refugio estaba oscuro, pero el olor a libertad la guiaba. Corrió hacia una puerta entreabierta, ignorando el dolor en su cuerpo. Afuera, la lluvia la golpeó, pero no se detuvo. Sus cachorros estaban en algún lugar, y ella los encontraría. En el callejón, Diego y los cachorros se acurrucaron bajo el saco, la tormenta rugiendo a su alrededor. Sol, con los ojos entrecerrados, olfateó el aire, captando un olor nuevo, uno que no reconocía. Desde las sombras, al final del callejón, una figura los observaba, un hombre con un abrigo raído, sus ojos brillando con una intención que Sol no podía entender, pero que lo llenaba de un miedo instintivo. La lluvia seguía cayendo, un velo gris que convertía el callejón en un laberinto de charcos y sombras. Sol, acurrucado bajo el saco húmedo junto a sus hermanos, temblaba, pero sus ojos permanecían alerta, escudriñando la penumbra. El olor del hombre desconocido al final del callejón lo inquietaba, un aroma acre a tabaco y sudor que se mezclaba con el aire cargado de la tormenta. Sus hermanos, Estrella, Nube, Rayo y Luna, se apretaban contra él, sus pequeños cuerpos buscando calor en la frialdad del concreto. Diego, sentado junto a ellos, partía el pan duro en pedazos más pequeños, intentando convencer a los cachorros de comer. «Vamos, tienen que alimentarse», murmuraba, su voz suave pero cargada de preocupación. Sin embargo, Sol apenas lo escuchaba. Su instinto le gritaba que algo estaba mal. El hombre en las sombras dio un paso adelante, su silueta recortada contra la luz parpadeante de un farol. Llevaba un abrigo raído, empapado por la lluvia, y sus botas chapoteaban en los charcos con un sonido rítmico.
En su mano sostenía un pedazo de carne, el olor fuerte y tentador flotando en el aire. Sol sintió como su estómago rugía, pero también sintió una punzada de desconfianza. El hombre no era como Diego. Sus movimientos eran lentos, calculados, y sus ojos tenían un brillo frío, como los de un depredador. «Venid, pequeños», dijo en voz baja, casi un susurro, mientras dejaba caer la carne en el suelo, a pocos pasos de los cachorros. Nube, siempre el más glotón, alzó la cabeza, sus fosas nasales temblando al captar el aroma. Antes de que Sol pudiera reaccionar, Nube se lanzó hacia adelante, sus patas resbalando en el concreto mojado. «No», ladró Sol, pero su voz era apenas un chillido. El hombre sonrió, una mueca que no alcanzó sus ojos, y en un movimiento rápido, lanzó una red sobre Nube. El cachorro chilló, enredado en las cuerdas, sus patas agitándose inútilmente. Los otros cachorros ladraron, un coro de pánico que resonó en el callejón. Diego se puso de pie, gritando, «déjalo en paz». Pero el hombre lo ignoró, levantando la red con Nube dentro y caminando hacia una camioneta vieja estacionada al final del callejón. Sol no lo pensó. Corrió tras el hombre, sus pequeñas patas golpeando el suelo, el agua salpicando a su alrededor. Sus hermanos lo siguieron, sus ladridos llenos de desesperación. Diego, aturdido, corrió también, sus zapatillas resbalando en los charcos. La camioneta rugió al encenderse, el motor escupiendo un humo negro que apestaba a gasolina. Sol se lanzó hacia adelante, esquivando un charco, sus ojos fijos en la red que colgaba del brazo del hombre. Nube gemía dentro, su cuerpo pequeño luchando contra las cuerdas. Sol intentó morder la red, pero el hombre lo apartó de un puntapié, enviándolo rodando por el suelo mojado. El dolor explotó en el flanco de Sol, pero no se detuvo. Se levantó, tambaleándose, y corrió de nuevo, sus hermanos detrás de él. La ciudad era un borrón de luces y sonidos, claxones, faros cegadores, el rugido de la lluvia. La camioneta comenzó a moverse, lentamente al principio, avanzando por la calle llena de tráfico. Sol no sabía a dónde iba, pero sabía que no podía perder a Nube. Sus patas ardían, el asfalto caliente bajo la lluvia quemándole las almohadillas. Estrella, Rayo y Luna lo seguían, sus pequeños cuerpos luchando por mantener el paso. Diego gritaba algo, pero su voz se perdía en el caos. La camioneta giró en una esquina, entrando en un callejón más estrecho, donde los edificios se alzaban como muros grises. Solo olfateó el aire, captando el olor de Nube, mezclado con el hedor del combustible y el metal. El callejón estaba lleno de basura, latas aplastadas, bolsas rotas, restos de comida podrida. Los cachorros tropezaban, pero no se detenían. Diego, jadeando, los alcanzó, sus ojos llenos de una mezcla de miedo y determinación. «No los dejes ir», gritó, aunque no sabía a quién le hablaba. El hombre, desde la camioneta, los miró por el retrovisor, su sonrisa fría e intacta. Sol, agotado, tropezó con una lata, cayendo con un gemido. Sus hermanos se detuvieron, lamiéndolo con urgencia, pero él los instó a seguir. No podían rendirse. La camioneta se detuvo frente a un portón oxidado, y el hombre bajó, llevando la red con Nube hacia un edificio oscuro. El olor que salía de allí era nuevo para Sol, una mezcla de sangre, miedo y algo más, algo que le erizaba el pelaje. Diego, al ver el portón, se detuvo, su rostro pálido. «Ese lugar, he oído cosas», murmuró, su voz temblando. Pero los cachorros no entendían. Solo sabían que Nube estaba allí dentro, y que debían encontrarlo. Sol lideró a sus hermanos hacia el portón, sus patas resbalando en el suelo mojado. El hombre había desaparecido dentro, dejando la red en el suelo, con Nube aún atrapado. Sol se acercó, olfateando la red, sus dientes pequeños mordiendo las cuerdas. Nube gimió, sus ojos brillando en la penumbra. Estrella y Rayo se unieron, arañando y mordiendo, mientras Luna, la más pequeña, ladraba débilmente, como si quisiera ayudar. Diego, superando su miedo, se arrodilló junto a ellos, tirando de la red con sus manos. «Vamos, pequeño, aguanta», susurró, sus dedos temblando mientras deshacía los nudos. El portón crujió, y el hombre regresó, ahora acompañado por otro, más alto, con un tatuaje en el brazo que brillaba bajo la luz de un farol. «¿Qué tenemos aquí?», dijo el segundo hombre, su voz grave y burlona.
Diego se puso de pie, enfrentándolos, aunque sus piernas temblaban. «Devuélvanme al cachorro», gritó, su voz rompiéndose. Los hombres rieron, pero Sol no les prestó atención. Sus dientes finalmente rompieron un nudo, y Nube salió, tambaleándose, pero libre. «Corran», ladró Sol, empujando a sus hermanos hacia el callejón. Los cachorros corrieron, sus patas golpeando el suelo, mientras Diego los seguía, gritando para distraer a los hombres. La camioneta rugió de nuevo, persiguiéndolos por el callejón. El olor a gasolina llenaba el aire, mezclado con el de la lluvia y el miedo. Sol, con Nube a su lado, lideraba la carrera, sus ojos buscando un lugar donde esconderse. Los edificios a su alrededor eran altos, las ventanas rotas mirándolos como ojos vacíos. Diego tropezó, cayendo al suelo, pero se levantó rápidamente, corriendo tras los cachorros. Los hombres gritaban algo, pero sus voces se perdían en el rugido de la tormenta. El callejón terminaba en una calle más ancha, llena de autos que pasaban a toda velocidad. Sol se detuvo, jadeando, sus hermanos apiñados a su alrededor. Nube temblaba, su pelaje empapado pegado al cuerpo. Diego los alcanzó, su rostro pálido, pero sus ojos llenos de una determinación que Sol no entendía. «No los dejaré solos», dijo, aunque los cachorros no podían comprenderlo. La camioneta se acercaba, sus faros cortando la lluvia como cuchillos. Sol olfateó el aire, buscando un escape, pero el callejón era un callejón sin salida, y el rugido del motor se hacía cada vez más fuerte. De pronto, un aullido lejano rompió el aire, un sonido lleno de terror que hizo que Sol se detuviera. Era Nube, pero no el Nube que estaba a su lado. El aullido venía de la camioneta, como si otro cachorro hubiera sido atrapado. Sol giró la cabeza, sus ojos buscando la fuente del sonido, pero la lluvia y la oscuridad lo cegaban. Sus hermanos gemían, confundidos, y Diego, mirando hacia la camioneta, sintió un escalofrío. El aullido se desvaneció, pero el eco quedó grabado en el aire, un lamento que prometía más peligros por venir. La lluvia seguía cayendo en cortinas implacables, convirtiendo el callejón en un río de agua sucia que arrastraba basura y hojas secas. Sol, con el corazón latiendo desbocado, lideraba a sus hermanos a través de la penumbra, sus pequeñas patas resbalando en el asfalto mojado. Nube, aún temblando por su breve captura, tropezaba a su lado, sus ojos vidriosos de miedo. Estrella, Rayo y Luna los seguían de cerca, sus cuerpos apretados en una fila desordenada, como si temieran perderse en la oscuridad. Diego corría tras ellos, su camiseta empapada pegada al cuerpo, el rostro pálido pero decidido. El aullido que habían escuchado desde la camioneta aún resonaba en sus oídos, un eco de terror que los impulsaba a seguir adelante, aunque no sabían a dónde los llevaba el callejón. El olor de Nube, mezclado con él hedor a gasolina y sangre, guiaba a Sol como un faro invisible. La camioneta se había detenido frente a un edificio abandonado, un almacén de paredes grises y ventanas rotas que parecían mirar con ojos vacíos. El portón oxidado estaba entreabierto, dejando escapar un olor fétido que hizo que Sol erizara el pelaje. Era un lugar de peligro, un lugar donde el aire estaba cargado de miedo y violencia. Pero Nube estaba allí dentro, y Sol no podía abandonarlo. Con un ladrido suave, instó a sus hermanos a quedarse atrás, escondidos entre un montón de cajas rotas. Diego, jadeando, se agachó junto a ellos, sus manos temblando mientras los miraba. «No se muevan», susurró, aunque sabía que los cachorros no entendían sus palabras. Sol avanzó hacia el portón, su cuerpo pequeño deslizándose por el suelo mojado. El interior del almacén era un caos de sombras y sonidos, gruñidos graves, el crujido de cadenas, gritos humanos que resonaban como apuestas en un juego cruel. El olor a sangre y sudor era abrumador, mezclado con el hedor de perros asustados y jaulas oxidadas. Sol se deslizó entre las sombras, sus ojos ajustándose a la penumbra. En el centro del almacén, bajo una luz tenue, había un círculo de tierra rodeado de humanos que gritaban y agitaban billetes. En el medio, dos perros grandes peleaban, sus colmillos destellando, el suelo manchado de sangre. Sol sintió un escalofrío, pero no se detuvo. Olfateó el aire, buscando el rastro de Nube, lo encontró en una esquina, dentro de una jaula pequeña, su cuerpo esponjoso temblando mientras gemía. Sol se acercó, sus patas silenciosas contra el suelo sucio. «Nube», ladró, su voz apenas un susurro.
Nube alzó la cabeza, sus ojos brillando con alivio al verlo. Pero antes de que Sol pudiera morder la cerradura, un gruñido grave lo detuvo. Un perro guardián, un mastín de pelaje negro y cicatrices profundas, emergió de las sombras, sus ojos fijos en Sol. El cachorro retrocedió, su corazón latiendo tan fuerte que parecía que iba a estallar. El mastín avanzó, sus colmillos desnudos, el suelo temblando bajo su peso. Sol no tuvo tiempo de pensar. Corrió, esquivando un mordisco que rozó su flanco. El mastín lo persiguió, sus garras arañando el cemento. Los humanos en el círculo no notaron el alboroto, absortos en la pelea central. Sol zigzagueó entre las jaulas, su pequeño tamaño dándole ventaja. Se deslizó bajo una mesa rota, el mastín chocando contra ella con un estruendo. Los ladridos de Sol resonaban, un desafío débil pero valiente. Nube, desde su jaula, ladró también, como si quisiera darle fuerzas. Sol sabía que no podía ganar, pero tampoco podía rendirse. Corrió hacia el portón, esperando atraer al mastín lejos de Nube. Afura, Diego y los otros cachorros esperaban, escondidos entre las cajas. Diego, al escuchar los ladridos, sintió un nudo en el estómago. Había oído historias sobre ese lugar, rumores de peleas clandestinas donde los perros no salían vivos. Sin pensarlo, salió de su escondite, corriendo hacia el portón. Sol, gritó, su voz rompiéndose bajo la lluvia. Los cachorros lo siguieron, sus pequeños cuerpos temblando pero decididos. Estrella, siempre la más valiente, ladró con fuerza, como si quisiera enfrentarse al mundo entero. Rayo y Luna se quedaron atrás, gimiendo, pero no se detuvieron. Dentro del almacén, Sol estaba acorralado. El mastín lo había arrinconado contra una pila de jaulas vacías, su aliento caliente oliendo a sangre. Sol gruñó, sus pequeños dientes desnudos, pero sabía que no tenía oportunidad. De pronto, un grito humano rompió el aire. Diego irrumpió en el almacén, blandiendo un palo que había encontrado en el callejón. «Déjalo», gritó, golpeando el suelo cerca del mastín. El perro guardián giró la cabeza, confundido, y Sol aprovechó el momento para correr hacia la jaula de Nube. Diego, con el corazón en la garganta, siguió gritando, distrayendo al mastín mientras Sol mordía la cerradura de la jaula. La cerradura era vieja, oxidada, y cedió bajo los dientes de Sol. Nube salió tambaleándose, su cuerpo débil pero lleno de vida. «Vamos», ladró Sol, empujando a su hermano hacia el portón. Pero el caos estalló. Los humanos en el círculo notaron la conmoción, y varios se giraron, gritando. «Atrapen a esos cachorros», rugió uno, un hombre con una cicatriz en la mejilla. El mastín, confundido por los gritos, se lanzó hacia Diego, quien esquivó por poco, cayendo al suelo. Sol y Nube corrieron hacia el portón, pero Rayo, que había seguido a Diego al interior, tropezó con un cable suelto, su pata torciéndose con un crujido. Rayo chilló, un sonido que cortó el corazón de Sol. Se detuvo, girando hacia su hermano, que yacía en el suelo, incapaz de moverse. Diego, levantándose, corrió hacia Rayo, levantándolo con cuidado. «Vamos, pequeño, aguanta», dijo, su voz temblando. Los humanos se acercaban, sus pasos resonando en el cemento. Sol ladró, instando a Nube, Estrella y Luna a correr hacia el portón. Diego lo siguió, con Rayo en sus brazos, su camiseta manchada de sangre del cachorro herido. El mastín los perseguía, sus gruñidos llenando el aire, pero la lluvia y el caos del almacén les dieron una ventaja. Salieron al callejón, la lluvia golpeándolos como un látigo. Sol lideraba, sus patas resbalando pero firmes, mientras Diego corría detrás, sosteniendo a Rayo. Los otros cachorros lo seguían, sus cuerpos temblando de miedo y agotamiento. La camioneta rugió detrás de ellos, sus faros cortando la oscuridad como cuchillos. «Por ahí», gritó Diego, señalando un callejón lateral. Corrieron, esquivando basura y charcos, el aire lleno del olor a gasolina y miedo. Pero justo cuando pensaban que habían escapado, un foco de luz los iluminó desde atrás, cegándolos. «Atrapen a esos perros», rugió una voz, áspera y llena de rabia. Sol giró la cabeza, sus ojos entrecerrados contra la luz. Los hombres del almacén los habían seguido, sus figuras oscuras recortadas contra los faros de la camioneta. Diego apretó a Rayo contra su pecho, su rostro pálido pero desafiante.
Los cachorros se apiñaron a su alrededor, sus pequeños cuerpos temblando bajo la lluvia. Sol gruñó, colocándose frente a sus hermanos, su pelaje empapado erizado. No sabía cómo enfrentarse a los humanos, pero sabía que no podía dejar que se llevaran a su familia. El callejón era un callejón sin salida, las paredes altas cerrándose a su alrededor. La lluvia seguía cayendo, el trueno resonando como un presagio. Diego miró a los cachorros, sus ojos llenos de una promesa silenciosa. Sol, con el corazón latiendo con fuerza, olfateó el aire, buscando una salida, pero solo encontró el olor del peligro acercándose. Los hombres avanzaban, sus risas crueles mezclándose con el rugido de la tormenta, y Sol supo que la pelea aún no había terminado. La lluvia seguía golpeando el callejón con una furia implacable, convirtiendo el suelo en un río de lodo y desperdicios. Sol, con el pelaje empapado y el corazón latiendo desbocado, lideraba a sus hermanos a través de la oscuridad, sus pequeñas patas resbalando en el asfalto resquebrajado. Nube, Estrella y Luna lo seguían de cerca, sus cuerpos temblando de frío y miedo, mientras Diego corría detrás, sosteniendo a Rayo en sus brazos. El cachorro herido gemía suavemente, su pata torcida colgando inerte, la sangre diluyéndose en el agua que corría por la camiseta de Diego. Los faros de la camioneta de los hombres aún brillaban detrás de ellos, un recordatorio constante del peligro que los acechaba. Pero Sol no miraba atrás. Su instinto lo empujaba hacia adelante, buscando un refugio, un lugar donde sus hermanos pudieran estar a salvo. El callejón desembocó en una calle lateral, flanqueada por edificios abandonados cuyas ventanas rotas parecían ojos vacíos observando la tormenta. Sol olfateó el aire, captando el olor a moho y madera podrida. Un edificio en ruinas, con un tejado a medio derrumbar, ofrecía una promesa de refugio. Por aquí, ladró, aunque sus hermanos no necesitaban palabras para seguirlo. Diego, jadeando, los alcanzó, sus zapatillas chapoteando en los charcos. «Vamos, pequeños, adentro», gritó, empujando una puerta rota que colgaba de sus goznes. Los cachorros se deslizaron dentro, sus cuerpos temblando mientras se apiñaban en un rincón oscuro, lejos de la lluvia. El interior del edificio olía a polvo y abandono, el aire cargado de un silencio inquietante roto solo por el goteo constante del agua que se filtraba por el tejado. El suelo estaba cubierto de escombros, tablas rotas, trozos de vidrio, y telarañas que colgaban como cortinas fantasmales. Sol, con Rayo a su lado, olfateó el aire, asegurándose de que no hubiera peligro. Diego colocó a Rayo con cuidado sobre un montón de trapos sucios, sus manos temblando mientras examinaba la pata herida. «Tranquilo, pequeño, vas a estar bien», murmuró, aunque su voz estaba cargada de duda. Rayo gimió, sus ojos vidriosos de dolor, y Sol se acercó, lamiendo su hocico con una ternura instintiva, como si pudiera aliviar su sufrimiento. Mientras los cachorros se acurrucaban juntos, la narrativa se deslizó hacia Luna, atrapada en el refugio de control animal. La perra, con el pelaje grisáceo aún húmedo por la lluvia, yacía en el suelo frío de una jaula, su cuerpo dolorido por el esfuerzo de escapar del dardo tranquilizante. El refugio era un laberinto de jaulas oxidadas, llenas de perros que ladraban o gemían en la penumbra. El olor a desinfectante quemaba su hocico, pero no tanto como el miedo que impregnaba el aire. Había oído a los humanos hablar, sus voces frías y distantes, 3 días, y luego al incinerador. Luna no entendía las palabras, pero el tono le helaba la sangre. Sus cachorros estaban allá afuera, solos, y ella no podía quedarse allí. En un rincón de su jaula, Luna encontró el barrote suelto que había descubierto antes. Mordió con fuerza, sus dientes desgastando el metal, ignorando el dolor que le recorría la mandíbula. Cada crujido era una esperanza, cada movimiento un paso hacia la libertad. Finalmente, el barrote cedió, abriendo un hueco justo lo suficientemente grande para que su cuerpo delgado pasara. Se deslizó, sus patas resbalando en el cemento húmedo, y corrió hacia una puerta entreabierta al final del pasillo. El aire de la tormenta la golpeó al salir, pero no se detuvo. La ciudad era enorme, cruel, pero el olor de sus cachorros, aunque débil, aún vivía en su memoria. Corrió, ignorando el dolor en su flanco, donde un corte sangraba lentamente. En el edificio abandonado, Sol organizó a sus hermanos para mantenerse calientes. Nube, Estrella y Luna se acurrucaron alrededor de Rayo, sus cuerpos formando un círculo protector. Diego arrancó otro pedazo de su camiseta,
envolviendo la pata de Rayo para detener la sangre. No sé qué hacer, admitió, su voz temblando mientras miraba a los cachorros. Sol lo observó, sus ojos ambarinos encontrando los del niño. No entendía las palabras, pero sentía la bondad en su tono, una calidez que le recordaba a su madre. Ladró suavemente, como si quisiera darle ánimos, y Diego sonrió, aunque sus ojos estaban llenos de lágrimas. «Eres valiente, pequeño», dijo, acariciando la cabeza de Sol. El momento de calma fue efímero. Un crujido resonó en el edificio, un sonido que no venía de la tormenta. Sol alzó las orejas, su cuerpo tensándose. El olor a humedad y madera podrida se mezcló con algo nuevo, un leve aroma a metal y polvo. Los cachorros se pusieron alerta, sus pequeños gruñidos llenando el aire. Diego frunció el ceño, mirando hacia el techo, donde una viga rota colgaba peligrosamente. «Tenemos que movernos», murmuró, pero antes de que pudiera levantarse, el suelo tembló. La tormenta había debilitado la estructura del edificio, y una viga se desprendió con un estruendo, cayendo justo donde Diego estaba sentado. El niño gritó, empujando a los cachorros fuera del camino, pero no fue lo suficientemente rápido. La viga lo atrapó, atrapando su pierna bajo un montón de escombros. El polvo llenó el aire, cegando a Sol y a sus hermanos. Los cachorros ladraron, sus voces llenas de pánico, mientras Diego gemía, sus manos arañando el suelo. «Ayuda», gritó, aunque sabía que nadie lo escucharía. Sol se acercó, olfateando el aire, su hocico rozando la mano de Diego. El niño estaba atrapado, y el olor a sangre fresca se mezclaba con el polvo. Rayo, aún herido, intentó levantarse, pero cayó con un gemido. Sol sintió el peso de la responsabilidad como un yugo sobre sus hombros. Sus hermanos estaban heridos, Diego estaba atrapado, y la tormenta seguía rugiendo afuera. Olfateó los escombros, buscando una manera de ayudar. La viga era enorme, imposible de mover para un cachorro tan pequeño, pero Sol no se rindió. Ladró, instando a Estrella, Nube y Luna a unirse a él. Juntos, comenzaron a empujar, sus pequeñas patas arañando la madera y el concreto. Diego, con el rostro pálido, los miró, su voz débil. «No pueden, es demasiado pesado», dijo, pero los cachorros no se detuvieron. Sol gruñó, su cuerpo temblando de esfuerzo, mientras empujaba con toda su fuerza. En el refugio, Luna corría por las calles, su cuerpo dolorido pero impulsado por la desesperación. La lluvia le dificultaba olfatear, pero el instinto la guiaba. Cada calle, cada callejón, era un paso más cerca de sus cachorros. Pero la ciudad era un laberinto, y el corte en su flanco sangraba más con cada paso. Se detuvo, jadeando, bajo un farol parpadeante, su pelaje grisáceo empapado. El olor de sus cachorros estaba allí, débil pero real, mezclado con el caos de la ciudad. Alzó el hocico, dejando escapar un aullido que cortó la noche, un grito de esperanza y dolor. En el edificio, los cachorros seguían empujando, sus pequeños cuerpos temblando de agotamiento. La viga cedió un poco, lo suficiente para que Diego pudiera mover la pierna. «Lo están haciendo», gritó, su voz llena de asombro. Pero el edificio crujió de nuevo, y el polvo cayó como una advertencia. Sol ladró, instando a sus hermanos a seguir, pero el suelo temblaba bajo sus patas. Diego, con un esfuerzo que le arrancó un gemido, se liberó, arrastrándose hacia los cachorros. «Vamos, tenemos que salir», dijo, levantando a Rayo con cuidado, pero antes de que pudieran moverse, otro crujido resonó, y el tejado comenzó a colapsar. Sol ladró, empujando a sus hermanos hacia la puerta, pero Diego estaba débil, tambaleándose. Los cachorros lo rodearon, sus pequeños cuerpos tratando de sostenerlo. Sol miró hacia atrás, sus ojos encontrando los de Diego. El niño estaba herido, Rayo estaba herido, y el edificio se derrumbaba. Sol debía decidir, huir con sus hermanos hacia la seguridad, o quedarse y ayudar al humano que los había salvado. El crujido del tejado se intensificó, y el mundo parecía desmoronarse a su alrededor. El edificio temblaba como si estuviera vivo, sus paredes crujiendo bajo el peso de la tormenta que azotaba la ciudad. El polvo caía en cascadas desde el tejado roto, mezclándose con la lluvia que se colaba por las grietas. Sol, con el corazón latiendo desbocado, miraba a Diego, atrapado bajo los escombros, y a Rayo,
herido y gimiendo a su lado. Sus hermanos, Nube, Estrella y Luna, estaban apiñados, sus pequeños cuerpos temblando de miedo mientras el suelo vibraba. El olor a madera podrida y sangre fresca llenaba el aire, un recordatorio del peligro que los rodeaba. Sol sabía que debían salir, pero también sabía que no podía abandonar a Diego, el humano que los había protegido. Sus ojos ambarinos, brillando en la penumbra, se fijaron en la viga que atrapaba al niño. No había tiempo para dudar, con un ladrido agudo, Sol instó a sus hermanos a unirse a él. Estrella, siempre valiente, se lanzó hacia la viga, sus pequeñas patas arañando la madera húmeda. Nube y Luna la siguieron, sus dientes mordiendo los bordes astillados, aunque sus esfuerzos eran débiles. Sol empujó con todo su cuerpo, su pelaje empapado pegado a la piel, sus uñas resbalando en el concreto. Diego, con el rostro pálido y la pierna aún atrapada, los miró con asombro. «No pueden, es demasiado pesada», gritó, su voz quebrándose de dolor. Pero los cachorros no se detuvieron. Sol gruñó, un sonido que era más determinación que fuerza, y empujó con todo lo que tenía. La viga cedió 1 centímetro, luego otro, y Diego, con un gemido, logró liberar su pierna. El niño se arrastró, jadeando, mientras el edificio crujía de nuevo, un recordatorio de que el tiempo se agotaba. Sol ladró, instando a sus hermanos a moverse. Diego levantó a Rayo con cuidado, su camiseta manchada de sangre y barro. «Vamos, pequeños, salgan», gritó, cojeando hacia la puerta rota. Los cachorros corrieron tras él, sus patas resbalando en el suelo húmedo. El tejado gimió, y un trozo de madera cayó a pocos centímetros de Luna, que chilló y se apretó contra Sol. Afuera, la lluvia seguía cayendo, un diluvio que convertía las calles en ríos. Diego, con Rayo en sus brazos, guió a los cachorros hacia un parque cercano, un espacio abierto lleno de árboles torcidos y bancos rotos. El parque estaba desierto, la tormenta ahuyentando a los humanos que solían llenarlo. Solo olfateó el aire, captando el olor a tierra mojada y hojas podridas. Era un lugar nuevo, pero ofrecía refugio bajo los árboles, cuyas ramas gruesas bloqueaban parte de la lluvia. Diego se dejó caer bajo un roble, jadeando, mientras colocaba a Rayo en el suelo. Los cachorros se acurrucaron a su alrededor, sus cuerpos temblando pero juntos. Sol lamió la pata herida de Rayo, un gesto instintivo que no aliviaba el dolor pero ofrecía consuelo. Diego los miró, sus ojos llenos de una mezcla de gratitud y desesperación. «No sé cómo los voy a cuidar», murmuró, acariciando la cabeza de Sol. «Pero lo intentaré». Mientras tanto, Luna corría por las calles de la ciudad, su cuerpo dolorido pero impulsado por un instinto que no podía ignorar. El corte en su flanco sangraba, dejando un rastro rojo que la lluvia diluía rápidamente. Las calles eran un laberinto de luces y sombras, los faros de los autos cegándola mientras esquivaba el tráfico. El olor de sus cachorros estaba allí, débil pero persistente, un hilo que la guiaba a través del caos. Cada paso era una lucha, cada aliento un desafío, pero Luna no se detenía. Sus ojos amarinos brillaban con una determinación feroz, la misma que la había mantenido viva en las calles antes de que nacieran sus crías. En el parque, la calma duró poco. Un grupo de adolescentes apareció, sus risas ásperas cortando el aire como cuchillos. Llevaban capuchas empapadas y botas que chapoteaban en los charcos. Uno de ellos, con una lata de refresco en la mano, vio a los cachorros y sonrió. «Miren, perros callejeros», dijo, su voz cargada de burla. Diego se puso de pie, su cuerpo tenso. «Déjenlos en paz», dijo, aunque su voz temblaba. Los adolescentes rieron, acercándose. Uno de ellos, con el cabello teñido de rojo, lanzó la lata hacia los cachorros, fallando por poco. Sol gruñó, colocándose frente a sus hermanos, su pequeño cuerpo erizado. El adolescente de cabello rojo dio un paso adelante, agarrando a Estrella por el pescuezo antes de que Sol pudiera reaccionar. La cachorra chilló, sus patas agitándose en el aire. Diego gritó, corriendo hacia el adolescente, pero otro lo empujó, haciéndolo caer en el lodo. Sol no lo pensó. Se lanzó contra el adolescente, sus pequeños dientes clavándose en su pantorrilla. El joven gritó, soltando a Estrella, quien cayó al suelo con un gemido. Los otros adolescentes se rieron, pero el de cabello rojo, furioso, levantó una piedra.
Perro estúpido, rugió, dispuesto a lanzarla, Diego. Se levantó, colocándose entre los cachorros y los adolescentes. Gritó, su voz rompiéndose. Son solo cachorros, ¿qué les han hecho? Los adolescentes se detuvieron, sorprendidos por la intensidad del niño. Sol, aún gruñendo, se mantuvo frente a sus hermanos, sus ojos brillando con una valentía que no sabía que tenía. Diego, respirando con dificultad, habló de nuevo. Yo también estoy solo, dijo, su voz baja pero firme. Mi mamá se fue, mi papá apenas me mira. Estos cachorros son lo único que tengo ahora. Déjenlos en paz. El adolescente de cabello rojo bajó la piedra, su rostro suavizándose por un momento. Los otros intercambiaron miradas, incómodos. Vámonos, murmuró uno, y el grupo se alejó, sus risas desvaneciéndose en la lluvia. Diego se dejó caer junto a los cachorros, sus manos temblando mientras los abrazaba. Sol lamió su mano, un gesto de gratitud que no necesitaba palabras. El parque estaba en silencio de nuevo, pero el peligro aún flotaba en el aire, un recordatorio de que la ciudad nunca era segura. Lejos de allí, Luna seguía corriendo, su cuerpo al borde del colapso. El corte en su flanco sangraba más, y sus patas temblaban con cada paso. Pero el olor de sus cachorros era más fuerte ahora, un faro en la tormenta. Llegó al borde de un parque, el mismo donde estaban Sol y los demás, aunque ella no lo sabía. Se detuvo, jadeando, bajo un árbol torcido, su pelaje grisáceo empapado y pegado al cuerpo. Alzó el hocico, olfateando el aire. El olor de sus cachorros estaba allí, tan cerca que podía sentirlos. Pero antes de que pudiera moverse, un gruñido grave rompió el silencio. Un perro salvaje, un lobo callejero con el pelaje lleno de cicatrices, emergió de las sombras. Sus ojos brillaban con hambre, sus colmillos desnudos. Luna gruñó, su cuerpo tensándose a pesar del dolor. No podía rendirse ahora, no cuando estaba tan cerca de sus cachorros. El perro salvaje avanzó, su postura baja y amenazante. Luna se preparó, sus garras arañando la tierra húmeda. Con un aullido feroz, se lanzó contra él, sus dientes buscando su cuello. La pelea fue brutal, un torbellino de gruñidos y sangre bajo la lluvia. Luna luchó con una fuerza que no sabía que tenía, impulsada por el amor por sus crías. En el parque, Sol alzó la cabeza, sus orejas captando un aullido lejano. No sabía que era su madre, pero algo en su interior se estremeció. Sus hermanos lo miraron, confundidos, mientras Diego, aún temblando, los abrazaba con más fuerza. La lluvia seguía cayendo, el trueno resonando como un tambor. Solo olfateó el aire, captando un olor familiar, uno que lo llenaba de esperanza y miedo. Luna, sangrando y exhausta, seguía luchando, pero su cuerpo cedía. Con un último esfuerzo, derribó al perro salvaje, que huyó con un gemido. Pero Luna no podía más. Colapsó bajo el árbol, su respiración débil, el olor de sus cachorros tan cerca y, sin embargo, tan lejos. La tormenta rugía sin piedad, el viento azotando los árboles del parque y arrancando hojas que giraban como fantasmas en la penumbra. Luna yacía bajo un roble torcido, su cuerpo temblando mientras la sangre se deslizaba desde el corte en su flanco, diluyéndose en los charcos que la rodeaban. El perro salvaje, derrotado, había huido con un gemido, pero la victoria le había costado caro. Cada aliento era un esfuerzo, cada latido un recordatorio de su agotamiento. Sin embargo, el olor de sus cachorros estaba allí, tan cerca que podía sentirlos en su piel, como un eco de su propia existencia. Luna alzó el hocico, olfateando el aire húmedo, y dejó escapar un aullido débil, un lamento que se perdió en el rugido de la lluvia. No podía rendirse, no cuando estaba tan cerca, a pocos metros, en el corazón del parque. Sol sintió el aullido como un pinchazo en el pecho. Sus orejas se alzaron, sus ojos ambarinos escudriñando la oscuridad. No sabía que era su madre, pero algo en ese sonido lo llenaba de una urgencia que no podía explicar. Sus hermanos, Nube, Estrella, Rayo y Luna, estaban acurrucados bajo un banco roto, sus cuerpos temblando bajo la lluvia. Diego, con la camiseta empapada y el rostro pálido, sostenía a Rayo, cuya pata herida seguía sangrando. Los adolescentes que los habían acosado se habían ido, pero el parque no era seguro. El aire estaba cargado de tensión,
como si la ciudad misma estuviera respirando, esperando el próximo golpe. Sol ladró suavemente, instando a sus hermanos a quedarse quietos. Diego lo miró, confundido. «¿Qué pasa, pequeño?», murmuró, su voz temblando de frío y cansancio. Pero Sol no podía explicarlo. El olor en el aire, familiar y doloroso, lo empujaba a moverse. Se deslizó fuera del refugio del banco, sus patas resbalando en la hierba mojada. El parque era un laberinto de sombras, los árboles balanceándose bajo el viento, sus ramas crujiendo como si hablaran. Sol olfateó, siguiendo el rastro, su corazón latiendo con una mezcla de miedo y esperanza. Sus hermanos lo observaron, dudando, pero Estrella, siempre valiente, lo siguió, sus pequeños dientes brillando en la penumbra. Mientras tanto, Luna luchaba por levantarse. Sus patas temblaban, el corte en su flanco ardía, pero el olor de sus cachorros era un faro que la guiaba. Dio un paso, luego otro, sus garras arañando la tierra húmeda. El parque estaba oscuro, pero sus ojos, acostumbrados a la noche, captaban destellos de movimiento. Un gruñido bajo escapó de su garganta, no de amenaza, sino de determinación. Había enfrentado a un perro salvaje, había escapado de una jaula, había corrido por una ciudad que la quería muerta. No dejaría que nada la detuviera ahora. En el centro del parque, Sol y Estrella se detuvieron, sus hocicos olfateando el aire. El olor era más fuerte ahora, mezclado con sangre y lluvia, pero inconfundible. Sol ladró, un sonido agudo que resonó en el silencio. Desde la oscuridad, un gemido respondió, débil pero claro. Sol corrió, sus patas hundíanse en el lodo, hasta que la vio, una figura grisácea, desplomada bajo un árbol, sus ojos ambarinos brillando débilmente. Era Luna, su madre, aunque Sol no lo sabía con certeza. Solo sabía que esa perra era importante, que su olor lo llenaba de un calor que no había sentido desde el callejón. Luna alzó la cabeza, sus ojos encontrando los de Sol. Un gemido escapó de su garganta, un sonido de alivio y dolor. Intentó levantarse, pero sus patas cedieron, y cayó de nuevo al suelo. Sol se acercó, su hocico rozando el pelaje empapado de Luna. El olor lo envolvió, un recuerdo de calor y seguridad que lo hizo temblar. Estrella, a su lado, ladró suavemente, como si también reconociera algo. Los otros cachorros, guiados por Diego, los alcanzaron, sus pequeños cuerpos apiñándose alrededor de Luna. Diego, al ver a la perra herida, jadeó. «Es como ustedes», murmuró, sus manos temblando mientras se arrodillaba junto a ella. Luna lamió débilmente a Sol, su lengua áspera pero llena de amor. Los cachorros se apretaron contra ella, sus pequeños cuerpos buscando el calor que habían perdido. Rayo, a pesar de su pata herida, se arrastró para unirse, gimiendo mientras rozaba el hocico de su madre. Diego, con lágrimas mezclándose con la lluvia en su rostro, acarició a Luna. «Tranquila, vamos a ayudarte», dijo, aunque no sabía cómo. El parque estaba desierto, los humanos huyendo de la tormenta, y Luna estaba al borde del colapso. Su respiración era débil, su pelaje manchado de sangre. Sol sintió el peso de la situación como una piedra en el pecho. Su madre estaba allí, pero no podía protegerlos, no ahora. Ladró, instando a sus hermanos a quedarse cerca, mientras olfateaba el aire, buscando una salida. Diego, con el rostro endurecido por la determinación, levantó a Rayo y miró a los cachorros. «Tenemos que encontrar ayuda», dijo, su voz firme a pesar del miedo. Pero antes de que pudieran moverse, un grupo de adolescentes apareció de nuevo, sus capuchas empapadas brillando bajo un farol. No eran los mismos que antes, pero sus risas eran igual de crueles. «Miren, más perros sarnosos», gritó uno, lanzando una botella vacía que se estrelló cerca de los cachorros. Diego se puso de pie, colocándose frente a Luna y los cachorros. «Déjenlos», gritó, su voz rompiéndose. Sol gruñó, su pequeño cuerpo erizado, mientras se colocaba junto a Diego. Los adolescentes rieron, acercándose. Uno de ellos, con una cadena colgando de su cinturón, agarró a Estrella, levantándola por el pescuezo. La cachorra chilló, sus patas agitándose. Sol no lo pensó. Se lanzó contra el adolescente, sus dientes clavándose en su mano. El joven gritó, soltando a Estrella, quien cayó al suelo con un gemido. Diego aprovechó el momento,
empujando al adolescente y corriendo hacia los cachorros. «¡Corran!», gritó Diego, levantando a Rayo y empujando a los cachorros hacia los árboles. Luna, con un esfuerzo que le arrancó un gruñido, se levantó, tambaleándose, y siguió a sus crías. Los adolescentes los persiguieron, sus botas chapoteando en el lodo, sus risas llenando el aire. Sol lideraba, sus patas resbalando en la hierba mojada, mientras buscaba un lugar donde esconderse. El parque era un laberinto, pero los árboles ofrecían sombras que podían protegerlos. Diego, jadeando, los guió hacia un matorral denso, donde se agacharon, sus respiraciones entrecortadas. Los adolescentes pasaron de largo, sus voces desvaneciéndose en la tormenta. Solo olfateó el aire, asegurándose de que se habían ido. Luna, a su lado, temblaba, su cuerpo al borde del colapso. Diego la miró, sus ojos llenos de desesperación. «Necesitas un médico», murmuró, aunque sabía que no había nadie cerca. Los cachorros se acurrucaron contra Luna, sus pequeños cuerpos tratando de darle calor. Sol lamió su hocico, un gesto de amor que no podía curarla, pero que la mantenía viva. En la distancia, un nuevo sonido rompió el silencio, el crujido de neumáticos sobre la grava. Una camioneta se acercaba, sus faros cortando la lluvia. Diego tensó el cuerpo, temiendo que fueran los hombres de las peleas clandestinas. Pero la camioneta era diferente, vieja y abollada, con una mujer al volante. Era una veterinaria callejera, conocida en el barrio por ayudar a animales abandonados. Bajó del vehículo, su linterna iluminando el matorral. «¿Qué tenemos aquí?», dijo, su voz suave pero firme. Al ver a Luna, jadeó. «Pobre criatura, necesitas ayuda ahora mismo». Diego, con lágrimas en los ojos, explicó lo que había pasado, su voz temblando mientras señalaba a los cachorros y a Rayo. La veterinaria asintió, arrodillándose junto a Luna. «Voy a hacer lo que pueda», dijo, sacando un botiquín de su camioneta. Pero antes de que pudiera empezar, un nuevo sonido resonó, el motor de otra camioneta, esta vez familiar. Era el vehículo de control animal, sus luces destellando en la oscuridad. Un oficial bajó, su rostro severo. «Esos perros vienen conmigo», dijo, señalando a Luna y los cachorros. Sol gruñó, colocándose frente a su madre, sus ojos brillando con una valentía que desafiaba su tamaño. La lluvia seguía cayendo, un tamborileo constante que envolvía el parque en un velo de agua y penumbra. Sol, con el pelaje empapado y los ojos brillando con una mezcla de miedo y determinación, se mantenía firme frente a su madre, Luna, cuyos jadeos débiles resonaban en el aire húmedo. Los cachorros, Nube, Estrella, Rayo y Luna, se apiñaban a su alrededor, sus pequeños cuerpos temblando mientras la veterinaria callejera, con manos rápidas pero cuidadosas, examinaba el corte en el flanco de Luna. Diego, con el rostro pálido y la camiseta manchada de barro y sangre, miraba al oficial de control animal que se acercaba, su figura imponente recortada contra los faros de la camioneta. «Esos perros son un peligro público», dijo el oficial, su voz fría y autoritaria. «Vienen conmigo ahora». Sol gruñó, un sonido pequeño pero feroz, sus patas arañando la tierra mojada mientras se colocaba entre el oficial y su familia. Sus hermanos lo imitaron, sus ladridos agudos llenando el aire, aunque temblaban de miedo. Diego dio un paso adelante, su cuerpo tenso. «No los toque», gritó, su voz rompiéndose bajo la lluvia. «Son míos, los estoy cuidando». La veterinaria, una mujer de rostro curtido y ojos gentiles, se puso de pie, interponiéndose entre el oficial y los cachorros. «Estos animales necesitan atención médica, no una jaula», dijo, su tono firme pero calmado. «La madre está herida, y uno de los cachorros también. Déjeme encargarme». El oficial frunció el ceño, su mano descansando en el palo que colgaba de su cinturón. «No tengo tiempo para esto», gruñó. «Si no los entrego, perderé mi trabajo». Pero la veterinaria no se inmutó. Señaló a Luna, cuyo pelaje grisáceo estaba manchado de sangre, y a Rayo, que yacía gimiendo con su pata torcida. «Mírelos, ¿qué clase de hombre sería si los lleva a un lugar donde no sobrevivirán?». El oficial dudó, sus ojos pasando de la veterinaria a Diego, y luego a los cachorros, cuyos pequeños gruñidos eran más un desafío que una amenaza. Sol, sintiendo la tensión, no apartaba la mirada del oficial. Su instinto le decía que ese humano era un peligro,
pero también sentía la calidez de Diego y la veterinaria, un contraste que lo confundía. Luna, a pesar de su debilidad, alzó la cabeza, sus ojos ambarinos encontrando los de Sol. Un gemido escapó de su garganta, un sonido que era tanto amor como advertencia. Sol lamió su hocico, su pequeño cuerpo temblando pero firme. No entendía las palabras de los humanos, pero sabía que su madre y sus hermanos dependían de él. Diego, con lágrimas mezclándose con la lluvia en su rostro, dio un paso más hacia el oficial. Por favor, suplicó, su voz quebrándose. Ellos son todo lo que tengo. Los encontré solos, y no los voy a abandonar ahora. El oficial lo miró, su expresión suavizándose por un momento. Pero antes de que pudiera responder, un grupo de personas comenzó a reunirse en el borde del parque. Eran vecinos, atraídos por el alboroto, sus paraguas y chaquetas empapadas brillando bajo los faros. Una mujer mayor, con el cabello gris recogido en un moño, se acercó. ¿Qué pasa aquí?, preguntó, su voz cortando el silencio. La veterinaria explicó rápidamente, señalando a Luna y los cachorros. Esta perra escapó de control animal, y sus cachorros han estado sobreviviendo solos en las calles. Este niño los ha protegido, pero ahora quieren llevárselos. La mujer mayor frunció el ceño, mirando al oficial. ¿Y para qué? Para meterlos en una jaula y matarlos, eso no es justo. Otros vecinos murmuraron en acuerdo, sus voces creciendo en un coro de indignación. El oficial, abrumado, levantó las manos. Solo sigo órdenes, dijo, pero su tono era menos seguro. Sol, ajeno a las palabras, sentía el cambio en el aire. Los humanos ya no eran solo una amenaza, algunos de ellos parecían estar de su lado. Olfateó el aire, captando el olor a sudor y lluvia, pero también algo nuevo, esperanza. La veterinaria se arrodilló junto a Luna, sacando vendas y desinfectante de su botiquín. Aguanta, pequeña, murmuró, trabajando rápidamente para limpiar el corte en su flanco. Luna gimió, pero no se movió, sus ojos fijos en sus cachorros. Rayo, a su lado, intentó levantarse, pero la veterinaria lo detuvo con suavidad, examinando su pata. Esto necesita una férula, dijo, mirando a Diego. Pero primero tenemos que llevarlos a un lugar seguro. Diego asintió, sus manos temblando mientras acariciaba a Sol. ¿Dónde?, preguntó, su voz apenas audible. La veterinaria señaló su camioneta. Mi clínica no es grande, pero tengo espacio. Los cuidaré hasta que estén fuertes. Pero el oficial no estaba convencido. No puedo dejarlos ir así como así, insistió, aunque su voz carecía de convicción. La mujer mayor dio un paso adelante, su paraguas temblando en sus manos. Si no los dejas, hablaré con el concejal del barrio. Todos aquí hemos visto lo que haces con los animales. Esto no va a quedar así. El oficial retrocedió, sus ojos pasando de la multitud a los cachorros. Finalmente, gruñó y se dirigió a su camioneta. Esto no termina aquí, murmuró, antes de subir y arrancar, los faros desvaneciéndose en la lluvia. La multitud suspiró, aliviada, mientras la veterinaria seguía trabajando en Luna. Diego se arrodilló junto a los cachorros, sus manos acariciando sus cabezas. Lo logramos, susurró, aunque sabía que la lucha no había terminado. Luna, con el flanco vendado, lamió a Sol, un gesto que era tanto amor como gratitud. La veterinaria levantó a Luna con cuidado, llevándola a la camioneta. Diego y los cachorros la siguieron, sus pequeños cuerpos tambaleándose pero decididos. Sol lideraba, sus ojos fijos en su madre, cuyo olor lo llenaba de un calor que no había sentido desde el callejón. La camioneta era vieja, con el interior oliendo a desinfectante y pelo de animal, pero para los cachorros era un refugio. La veterinaria colocó a Luna en una manta, asegurándose de que estuviera cómoda, mientras Diego sostenía a Rayo. Los otros cachorros se acurrucaron junto a su madre, sus pequeños cuerpos buscando su calor. El trayecto a la clínica fue silencioso, roto solo por el sonido de la lluvia contra el parabrisas. Sol, sentado junto a Diego, olfateó el aire, captando el olor de su madre y sus hermanos. Por primera vez en días, sintió una chispa de seguridad, aunque sabía que la ciudad seguía siendo un lugar cruel. La veterinaria, conduciendo con cuidado, miró a Diego por el retrovisor. Eres un buen chico, dijo, su voz suave.
No muchos habrían hecho lo que hiciste por estos cachorros. Diego bajó la mirada, sus mejillas enrojeciendo. Solo no quería que estuvieran solos, murmuró. En la clínica, un pequeño local con paredes desconchadas y jaulas limpias, la veterinaria trabajó sin descanso. Vendó la pata de Rayo, limpió las heridas de Luna y alimentó a los cachorros con leche tibia de un biberón. Sol, aunque hambriento, se quedó junto a su madre, lamiendo su hocico como si quisiera asegurarse de que no desaparecería de nuevo. Luna, más fuerte ahora, lo miró con ojos que brillaban de amor. Diego, sentado en un rincón, observaba en silencio, sus manos aún temblando por la adrenalina, pero la calma duró poco. Mientras la veterinaria revisaba sus notas, un golpe resonó en la puerta de la clínica. Era otro oficial de control animal, diferente al primero, pero con la misma expresión severa. Recibimos un reporte, dijo, su voz cortante. Esos perros son propiedad de la ciudad. Deben venir conmigo. Diego se puso de pie, su rostro pálido. No, gritó, colocándose frente a los cachorros. Sol gruñó, sus pequeños dientes desnudos, mientras Luna, a pesar de su debilidad, alzó la cabeza, un brillo feroz en sus ojos. La veterinaria dio un paso adelante, su voz firme. No se los llevará. Estos animales tienen un hogar ahora. El oficial frunció el ceño, su mano en el walkie-talkie. Esto no es negociable, dijo, pero la veterinaria no cedió. Haga lo que tenga que hacer, pero no se los llevará. Sol, sintiendo la tensión, ladró, un sonido que era más valentía que fuerza. Los cachorros se apiñaron detrás de él, sus pequeños cuerpos listos para defender lo que habían encontrado. Diego, con lágrimas en los ojos, miró al oficial, su voz temblando. Por favor, déjenos en paz. El oficial dudó, su mirada pasando de los cachorros a la multitud que comenzaba a reunirse fuera de la clínica, atraída por él. Alboroto.